Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei thaylana palou pi tuang e. Luk kabamv 14, karian 1, 7 khou rui 11. Sabbath neih akhat khou Jisu rui Pharisimei kapipu ganv khat kai thangc naptu khang tat khwan e. Khoutei kaniw rui kata zaucmin bam khwan e. Kawlou tina guangmei nunc tei chakhwang bam khou dungcni akhiam bammei ta how lana Jisu rui kaniw khou mi latgiam hei salou the. Nangniw ta nowsuan ngai khou kawpui ganv khou chakhwang bam khou tei guang dung riu, nang khang suang daihmei meic ta kawlou bam khwan ni nuh e. Kum bam khwan ni thei, kaipouc ta rui nang khou guangna, nang bam hei mipu khang hei reylou ti tho twna sa pwkhou, nang zakna kathei liang thangc dungc tat puni. Tiki nangniw ta kaw pwkhou, thei liang thangc tei guang dung o. Kum pwkhou, kaipouc tei guangna champan, guang tuanmeina dungc do, twna sa puni. Kum pwkhou, nang meic guayna hu khou zauc kauh puni. Karana kata tidaipuimei ta tei tiana keylou puni, karana niam keipuimei ta tei tidailou puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei tuang gaychamv hei dalang nunc tuang gaychamv khou tithay kazuan dat pi tuang e. Jisu Khrista tei hei Pharisimei kapipu kai khou naptu khang kawloumei tuang gaychamv tuang pary tei asei hei ni kaluanna nai dat pi tuang e. Jisu Khrista tei hei naptu khang kawloumei ganv khou hei, kamei ruina kapumc khou puamhmei naimei ta tigaylou kan e. Meic tangv tei kawlou tina guanglou bammei maansei kaguay, gin kaguay tei, kaniw guay tuang kheiliak tei dai ni pi lwn sw bam gaymei ta how pi zaeng khou ruina, kamei ruina sei tuang latgiam hei salou pi tuang e. Nguay, Jewsmei riak khou ni daihmei nunc khang, meic daihmei nunc khang kabamv bampy swna tiilou bammei, meic thei swnhi swna tiilou bammei, kabamv gaymei tiilou bammei tuang kariak ge twna sa e. Heikum pi zaeng khou rui Poubauhmei Jisu Khrista ruina maansei kaguay tei lungniamna lung kandiu khang, bam kasutna lung mak khang, tiki khat khat ta chakhwang swna lungniamna lung khang mi tuang latgiam hei sa kan tuang e. Tabui cho tiki, lungniamhmei twmei lat hei, humility twna samei hei, tabui lat khou rui pat tuang cho tw thei Latin lat khou rui pat tuang e sa e. Humus twna sa e. Humus samei hei niang, taniang, kandih ta, mphuammei ta humus na sa e. Kummei zaeng khou rui maansei ta damclou reymei hei niang khou rui damclou tuang e. Nang hei niang e, kumna niang khou nang ta dat puni twna Genesis kabamv 3, 19 khou hylou kumna. Kummei zaeng khou rui lungniamhmei tuang kagun kaga hei, aniu hei niang e twna ning pi kan khou hei, ai hei khouringh e, khouringhna de, ata damcloumeipu nai e twna Ravguangc khou nganglou pi kan khou hei, aniu lungniamhmei lungning hei nai e. Tabui zaeng khou rui the, aniu thiam kanmei tei, lungcsi kanmei lwn tei, ngam mak thuy makmei lwn tei zauclouna, Ravguangc kahymdaihmei ta zauclou pi kan khou hei, aniu lungc khou Ravguangc khou thu ramh mak ge twmei tei liu kei puni. Aniu panty khou hei Ravguangc makna lungc ngam mak ge. Aniu thu kasiangna de, kabang makna lungc ngam mak ge. Kummei zaeng khou ruina kabang khou tei bam tan tan ni nai e. Aniu pui Mary, nchangmei Mary hei lungniamhmei kalingmei pui e twna aniu rui laatow e. Asei hei second last day of the October Rosary month. Rosary tuang bu khou khamhliangmei kaneimei tingmei khou, aniu ruina, aniu pui Mary ruina lungniamhna, nang latkaeng thei lana khou patmei sw diu twna Ravguangc rui ndiuloumei baanchara khou daw kanmei tei kum, kamei ruina kaganv kathuicna khou Ravguangc lat tuang kingna lungniamhna, Ravguangc ta latpiuna lung kang kumna, aniu ni lung kandiu khang, lungniamhna lung kandiu khang kabai pi tuang the. Mary is the gate through which all God's graces pass. She seasons our good actions, imparting an enhanced value to them. Twna Saint John Vianney ruina aniu pui Mary lungniamhmei, lungclou kanmei pui tei hei kamei ruina sathuanna salou kan e. Mary hei Ravguangc khou niamhmei khatni Ravguangc bangcpui kiu ding the twmei tei saint nunc guay rui ni aniu khou tithaylou e. Saturday thaengza pum, aniu pui Mary tei hei chakhwang champouh swna Mass ganv khou khatni Rosary ganv khou kamei ruina lungniamhna Christian panty khou lungclou kanmei tei aniu ni lungniamhna lungh khang karam khou, maansei panty khou thu ganv khat rui talou kanmei ta thay pat khang khatni sathualou khang, sa karuh kulou khang, meic nunc hu khou ni sathualou khang aniu mei tei kariak e. Sathualoumei ta kahaw e, thayloumei ta kahaw e, baanv hiuloumei ta kahaw e. Kumna khwan sini Christianmei tuang demand akhat twmei thu, nang rui taanvmei ta taanv chuyna taanv o, nang ta baanv hiulou mak bam khou ni nuh e, sathualou mak bam khou ni nuh e, nang ta nang tuang taanv guay tei thaylou mak bam khou ni nuh e. Tiki lungniamhna Ravguangc khou taanvmei kaguay khang swan daihmei nai e. Lungniamhmei kaguay ta thu, Kaipouc Ravguangc rui aniu tei hei, maansei kaguay tei hei tizay kaw thaulou puni, zauc kawlou puni. Tabui cho tiki kamei ruina Eucharist khou lungniamhna guanglou e, kalatkaeng khou lungniamhna guanglou e. Heikumbi zaeng khou rui aniu ni Christian tuang kheiliak khou lungniamhna aniu tuang mission khou, taanvmei ruaimei khou, kalummei khou taanv chuyna taanv ni thei, Khrista rui tiilou bammei gay kanmei tuang ramgay tei laatow puni. Heikumna gay kanmei tuang, nzianmei tuang taanv tei lungning gutna taanv puni the. Sathualoumei ta kahaw mak, khatni nang tuang taanv ta meic nunc rui thaylou makmei ta kahaw mak ge, thayloumei ta kahaw mak ge, baanv hiuloumei ta kahaw mak ge, tiki nang ruina Christian tuang taanvmei ruaimei khou, nchumhmei khou taanv puni, lungniamhna taanv puni. Tabui cho tiki Kaipouc ruina aniu khou sai hei salou kumna, thowkumhmei, thowkumhmei karana ta tidai puimei tei tiana keylou puni, karana ta niamh kei puimei tei tidailou puni. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.